Kan pe ṭi ṭhan hna lai i dawtnak Pathian sui le ngun nih cawk khawh lomi fimthiamnak zong hngalh khawh lomi men pek khawh lomi Bawipa dawtnak ruat ṭi ṭhan bu tein Bawipa sunparnak pe ṭi ding kan sawm hna. Sui le ngun in cawk khawh lo, fimthiamnak in hngal khawh lo, man pek khawh lo, Bawipa na kan dawtnak. A di a dong ti um lo, na kan dawtnak hram um lo, a ruang um lo, Bawipa na kan dawtnak. Sui le ngun in, sui le ngun in cawk khawh lo, fimthiamnak in hngal khawh lo, man pe khawh lo, Bawipa na kan dawtnak. A di a dong ti um lo, na kan dawtnak hram um lo, a ruang um lo, Bawipa na kan dawtnak. Bawipa ka nunnak hram na si. Ka hnangamnak ka zeizong na si. Na dawtnak in na ka cohlan, thleidan nei lomi Bawipa na dawtnak ruangah. Na dawtnak dong ti um loin, thleidan nei loin kei caah a si. Dawtnak Pathian. Duhnak dawtnak na sak ding, duhnak dawtnak na sak ding. Tampi um ko hmanhsehlaw na dawtnak hla kei caah a sung bik. A ṭha tuk ee. Bia dawh bia ṭha tampi chim ding tampi um hmanhseh na dawtnak bia chim hi kei ka duh bik. Amen. Bawipa ka nunnak, Bawipa ka nunnak hram na si. Bawipa ka nunnak hram na si. Bawipa ka nunnak hram na si. Come on, Bawipa ka nunnak hram na si. Bawipa ka nunnak hram na. Bawipa ka nunnak hram na si. Amen. Bawipa ka nunnak hram na. Oh, ka hnangamnak. Ka hnangamnak ka zeizong na si. Na dawtnak in na ka cohlan, thleidan nei lomi na dawtnak ruangah, na dawtnak dong ti um loin, thleidan nei loin kei caah a si. Dawtnak Pathian, Bawipa ka nunnak hram na si. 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 Kan hnangamnak, ka hnangamnak ka zeizong na si. Na dawtnak, na dawtnak. Bawipa kan thangṭhat ṭi ṭhan hna lai. Ka ruahchannak a hram a fek Jesuh Khrih thi lawng in a si. Ka ruahchannak a hram a fek Jesuh Khrih thi lawng in a. Kan tlangtar ai ṭhumhnak Baibal kan chimṭi tawnmi kha tuzaan zongah hmunkhat te ah chimṭinak kan van nei ta hna lai. Chimṭi hna u sih. Kuat khat Korin dal khat caang 18 Vailamtahnak i Khrih a thihnak kong hi a thlau lio lengmangmi hna caah cun pakpalawng bia a si ko. Sihmanhsehlaw khamh lio lengmangmi hna kannih caah cun Pathian ṭhawnnak hmual a si. Thla ka cam ta lai. A thianghlim i kan daw biktu Jehovah kan Pa, tuzaan zongah hin na ṭhatnak na kan hmuhter i Khrih vailam i misual khamhnak thawngṭha ngai ṭhan ding le cawng ṭhan ding i a ṭhami hmun le caan ah hruai kan si na kan tonter cahin kan i lawm i na min thiang kan in thangṭhat. Thiang Thlarau nangmah lam hruainak tuzaan zong a kan herh. Kan sinah chim na timhmi hi kan nunnak nih ṭha tein a cohlan khawh nakhnga kan thinlung na bia ca nangmah nih timlam law kan ngaihnak hna kan khuaruahnak tiangin nangmah nih na bia caah timlam ko. Sunparnak vialte na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Ṭhu hna usih. Tuzaan ah hin kan sinah a thar in a rak telmi hna nan um kho i tutan ah hin kan cawnmi cu Khrih vailam i misual khamhnak timi kha kan cawnmi a si. Kan tlangtar ai ṭhumhnak cu tunai te i kan chimmi kuatkhat Korin dal khat caang 18 nak kha a si. Mah hi kan tlangtar a fiantertu dingah tlangtar hme subheading pakhat hnu pakhat in kan zoh lengmang i atu hi a pahranak kan phan i a pahranak cu vailam ah Jesuh nih a nunnak a pek chan pali ti a si. Tutan ah Good Friday he kan i tong i Good Friday timi cu Mirang holh a si i Laiholh ahcun ning an i ṭha tinak a si i Zeiruang ah dah ning an i ṭha tiah an ti tiah cun vawlei misual kan caah Jesuh nih a sunglawimi a nunnak vailam ah a pek ni a si. Cu a nunnak a pekmi nih cun tinhmi kawltung pali a nei. A pakhatnak cu tlanhnak. a kan serpiak i a pahnihnak cu thiamcoternak zong kan serpiak i a pathumnak cu remnak zong a kan serpiak. Atu a palinak tuzan lei hi kan cawn lio a si i cucu zeidah a si tiah cun thianternak ti si. Mirang nih cun sanctification tiah an ti. Baibal tlangtar a kan tlangtar ṭhumhnak Baibal cu Hebru dal hra caang hra kha a si i Baibal a neimi nih nan dihlak in zoh u law hmunkhat te ah relṭinak kan nei lai. Hebru dal hra caang hranak kha kan hmuh a si ahcun kan dihlak hmunkhat te ah rel hna usih mu. Lai Baibal thiang rel usih. Khat, nih, thum. A va ṭha ve kha Baibal hna kha Pathian bia hna kan rak nei ti. Jesuh Khrih nih Pathian duhmi a tuah caah ti. Pathian duhmi cu nawlbia zulh kha si i a nawlbia cu misual nih an zul kho ti lo i cu ruangah Jesuh nih Nawlbia hrawk tuah ka ra lo, a tlinter tuah ka ra, a ti bantukin Pathian duhmi nawlbia cu Jesuh nih a hram in aa thawh i a dong tiang a zulh i pakhat hmanh zulh lomi a nei lo, a dihlak in a zulh i Cuticun vailamtahnak thing cungah Jesuh nih aa lim cang. Minung nih nan tlinh khawh lomi Pathian nawlbia cu nanmah aiawh in ka tlinh dih cang tinak si. Cucu tu naite Jesuh nih Pathian duhmi cu tuah caah a timi cu si. Cu Pathian duhmi a tuah dih hnu ah a tangah a van pehmi kha Vailamtahnak thing cungah a nunnak cu a pek ṭhan ai. Cu thawngin cu thawngṭha thei i a zumtu hna cu sualnak in a kan thenh cang. A va ṭha ve. Sualnak in thenh cangmi na si hi tuzaan ah hin nai hngal maw? Sualnak in thenhmi na si cangnak hi na hngal maw? Na hngal lo si ahcun Satan nih a hlenmi Khrihfa na si tinak si. Vailamtahnak i Jesuh nih a sermi khamhnak fiangte hngal lo buin Khrihfa si cu Satan nih a sian tuk. Phundang ka chim lai mu. Hrin ṭhan loin Khrihfa si hi Satan nih a sian tuk. Cucaah Laimi lakah za ah 70 hi cu hrin ṭhan lomi Khrihfa kan si i cucu Satan nih a sianmi chungah kan um. Zeicah? Hrin ṭhan lomi cu Jesuh nih ahohmanh Pathian pennak an lut kho lai lo ti caah. Pathian pennak i lut kho lo ding i hrin ṭhan lomi Khrihfa zumtu si cu Satan nih a sian tuk. A donghnak ah keimah umnak ding hell mei ah an kal ṭhiamṭhiam lai tiah hngalh. Cu ruangah cun cucu hodah an si tiah cun Jesuh nih vailam ah a nunnak a pek ruangah sualnak in thiantermi ka si cang ti hngalh lo hi si. Tuzaan hi kan van va ṭha ve kan hngalh lai. Kan hngalh cuahmah lio si. A theology rat ning kan zoh ta lai mu. A dang zong kan zoh dih kha. Thianternak timi hi biaknak in lakmi bia a si. Nan i chinchiah maw? Tlanhnak kha khuazei in lakmi dah si kha? Oh, marketing. Thiamcoternak te khuazei in lakmi dah si kha? Biaceihnak in. Remnak te khuazei in lakmi dah si kha? Zatlang nun in. Social life zatlang nun in. Atu i a palinak hi nan dihlak in zaangfah tein van ka zul u law thianternak timi hi biaknak in lakmi bia a si. The word sanctification derived from religion. Zeiruangah dah thiannak hi thianternak hi biaknak religion in lakmi a si tiah an ti tiah cun vawleicung biaknak vialte nih hin pakhat hmanh tang loin mu an dihlak in an zumh dihmi cu minung hi thianter a herhmi misual a si ti an zumh dih. A zum lomi biaknak pakhat um lo. Nihin vawlei ah a karh ngaimi Muslim hika Denmark ram zong an um rua. Muslim zong nih an zumh. Muslim nih mu an biaknak he aa pehtlai in phungthluk bia an neihmi nan thei maw? Nan thei lo men lai. Len ti Tlang ai ṭhial an ti ahcun va zum ko u. A ṭhial zong ai ṭhial tak kho ko. Asinain minung nih a zia a ṭhinh an ti ahcun va zum hrimhrim lo an ti. Zia ṭhinhnak in tlang ṭhial a fawi deuh an ti. An ti chan cu mu minung nih hin ai chuahpimi a kokek a zia hi a zeiti lei hmanh in a ṭhinh kho lo, a thleng kho lo. Biakam hlun hi an zumh dih ve cu Muslim hi Bible biakam hlun in zumh cu. Biakam hlun ah zeidah um? Keite nih a ṭial a lohter kho maw? Paw ti pawl lai nih. Kha kha Muslim nih tlaih. Minung nih hin aa chuahpimi a kokek zia hi a zeiti lei hmanh in a ṭhin kho lo. Cu ruangah cun annih cu khamhtu an nei ṭung lo i khamhnak hmuh ding in zeiti an ti? Nikhat ah caan hmaan ten voi nga thla na cam lai. Kha. Allah sinah ngaihthiam hal. Na zia na ṭhing kho lo. Cu cu caan hmaan ten nikhat ah voi nga thla cam. A cam khomi an tlawm tuk i cu na cam khawh lo si le na nunnak hi Allah caah pe. Cucaah cun mu bom an sermi kha ka zawn te hin an tenh i a puaknak ding rim control an tuah i Muslim biaknak a ralchanhtu mu milem bi maw Khrihfa maw Thi hnawh an timi an anmah lakah an va kal i atu ahcun ka bom hi puak sehlaw minung pahra hrawng cu ka thihpi khawh men an ti i remote control kha vak an peh i an thi an pawngkam mi kan thai. Zei ruangah minung hi misual a si i a sualnak hi a ṭhinh kho lo i ai thleng kho lo i ala sinah le nikhat ah punghman voi nga thla cam kho ṭung lo i a ca vanram kainak ding um lo a lang an ti. Ṭih a va nun khawh ning cu. Buddha bada zong nih an zumh i minung hi misual a si ti an zumh i a thian khawhnak hnga ai zuam a hau. Cucaah cun an angki an bawngbi an phoih i an sam an kolh i an nun chung vialte mu zohhmanh puan sen an i ai i zei ruangah minung hi misual a si. India ram ah Hindu pawl nih teh minung hi misual a si a thiang kho lo ti an zumh ve caah thiannak ding a zeiti kan tuah lai ti India ram ah Ganges tivapi cu tiva thiang a si. Cukha ahcun na khol lo ahcun a ngah bak lo an ti. Ganges tivapi ah kholh dingin minung tingkul 30 an kal i nan nan zoh bal maw nan phone in nan hmu bal maw? An kal lei ah minung tampi an thi. An tlun lei zong ah an tam tuk luak chuak i an i pah sual i pakhat kha tluk a si a tho manh ti lo. An lam an lam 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 a thi ko. Ganges tiva ah kai kholh manh sual lai lo. Thian an i tim ve. Kha cucaah cun zei ruangah dah thianternak timi hi biaknak in lakmi bia si ti an ti. Vawlei cungah biaknak vialte nih minung hi thianter a herhmi misual a si ti kha an zumh dih. Sihmanhsehlaw khuaruahhar simi cu sualnak chungin thian an i timh ning kha pakhat hmanh ai lo lo. Atu zong ka van chim kha. Muslim nih thian ai timh ning ai a dang. Buddha bada thian ai timh ning a dang. Hindu pawl nih thian ai timh ning a dang. Cucu mak ngai ngai mi cu si. Asile kan nih Khrihfa hi biaknak kan si maw? Ha? Khrihfa hi biaknak maw si? Asia cun thian maw nan i timh ve lai? Ha? Ka hrin ṭhan ka te i phungchim hram kaa thawk ah hin Dawn khua cu Mizoram he aa ramri mi a si i Mizo phungchimtu ka hawile hna he kan i kom tawn i a caan ahcun kha khan mino te ka si i ka hrin ṭhan ka si i cu ruangah an phungchimnak hna ka ngai i kan khua hna an ra i Mizo phungchimtu miropi Pathian mi hman pawl kha cuka an chim ka theihmi cu Christian na hi sakhua na ni lo an ti ko cu. Khrihfa sinak hi aw biaknak a si lo. Christianity is not religion. Atu ahcun a sinan hei ti ko cu te. Khati an ti tikah khan Mizo Mizo ka hawi len si cu Mizo holh an chim cu mu Mizo holh cu ṭha tein ka theih cu. Khrihfa sinak hi biaknak a si lo. Ka zumh. Asinain a si lonak kha ka thei ti lo. Pathian nih a ka zaangfah i kum 15 thawngṭha ka sim hnu ah India ram i Bible sianginn ka kai lio ah hin subject 36 lakah pakhat cu vawleicung biaknak ngan pipi kong kha kan subject ah ai tel i Major World Religion tiah a min an bunh. Hindu te hna, Muslim te hna, Buddha ba te hna, Japan ram i Shinto te hna kha kha biaknak ngan pipi kong kha kan cawng ciammam hi. Ah, Kawl holh dan dah ka seh win sa tuk lawmmam i ka tui tuk lawmmam zeicah tiah Mizo ka hawile nih Khrihfa sinak hi biaknak a si lo ti an chim lio ah ka rak zumh ko nain a si lonak kha ka thei ṭung lo cucaah cun cu kong subject kan lak ka cawn cu mu. Ka bak hmuhmi zong a ṭha lawlaw kung ṭhu bak kha subject ah cun ka hmuh. Ka tui tuk i. Cuka ah cun aw ka piang ai. Mizo ka hawi pawl nih an chimmi hi ka piang ai ka ti i. Cuticun Delhi Mizo uh, Delhi Laimi refugee pawl nih phungchim ah an ka sawm i Delhi ah zarh hnih ka caam i cu chungah cun cauk ka ṭial i Nihin ah ka chim ka mu. Kei cu ka caan lawng vialte caṭialnak ah ka hman. Pathian nih talent a ka pekmi cu caṭial si. Cuka ca ka ṭial i Delhi ahcun panga. Khrihfa sinak le biaknak ai lawh lo ning phun nga timi cauk ka rak ṭial. Delhi Laimi pawl nih ka cu ca cu ka ṭial ti an theih i zaangfah tein kanmah tein Delhi ah print khawhnak nawl kan pe law an ti e kan pek hna ka ti. Anmah tein ei print ve. Cu cauk ah cun ka um hnih u ka ṭial lai lo mu a chim in ka chim lai i van ka zul u mu kha Khrihfa hi biaknak a si lo ning Khrihfa sinak le biaknak ai lawh lonak phun nga kha phunkhatnak van ka zul u mu Biaknak cu minung lungthin in ai thok i Khrihfa sinak cu Pathian lungthin in ai thok. Ai thoknak ai lo hrimhrim lo. Tutan a kan cawnmi kha hlan nih kan cawnmi kha zei Khrih vailam misual khamnak cu Pathian zungzal tinhmi a si ti kan cawn lio ah Bible caang pathum kan lak i cu Bible caang pathum nih cun zeidah an chim kha? Before the creation of the world, vawlei ser hlan in minung umnak ding vawlei zong Pathian nih a ser hlan ah a thinlung ah nang le kei misual khamhnak Khrihfa sinak cu a rak ruah diam cang. Cucaah cun atu daite kan chimmi ka philh lo mu. Van ka zul rih nan philh sual lai lai. Biaknak cu minung lungthin in ai thok i Khrihfa sinak cu Pathian lungthin in ai thok. Ka pahnihnak kan chim ṭhan lai mu. Biaknak cu minung nih Pathian a kawlnak a si i Khrihfa sinak cu Pathian nih minung a kawlnak a si. Jesuh chuah hlan ah Gorama he a rak chuak i atu ahcun Afghanistan a si cu lio ahcun India ram rak si dih. Siangpahrang fapa a si. A pa nih ramdang siangpahrang fanu a ṭhitpiak i aa dawh khawh cang dawhmi siangpahrang si inn dang a chuah i fapa pakhat zong a neih manh i asinain zanṭim ah a tho i a nupi le fa cu a zoh lengmang i a zoh cim lo. Asinain kaltak a timh cang. A nupi le fa cu a kal hlan ah van hnamh ta zong a duh i ka hnamh ahcun an i an i hlau sual lai, an ka tlaih sual lai ti a phang i a hnamh ngam ti lo i flying kiss a tuah i a nupi le fale nan raw siangpahrang inn kha hnunglei chit in kal i Pathian a kawl. Rawl a ul i rawl ṭam tuk. Vawlei cung a rawl ṭam bik cu Korama si lai an ti. A pawvun hi mu a keng ruah na ai benh dih cang an ti. A ril zom ti rua lo. A cawl kho ti lo i hmawngkung aa hngauh i a ṭhu i a kek a kalh i a cu cungah si cuka cun pup a mit van au i I saw the light a ti. Oh, ceunak ka hmuh. Ka kawlmi Pathian cu ka hmuh ai. Cucaah Buddha pata timi hi cu pa nih cun a dirhmi si. Mi ropi a si. Minung sinak ah siangpahrang fapa ko sawh. Vawleicung a rawlṭam bik minung ah hi cang. Pathian a kawl. Ka hmuh a ti. Ahohmanh nan el khawh lo, ahohmanh nan hmuh lo i kan ti khawh lai. Mi nih ka hmuh timi cu na hmuh lo ti phung si lo cu teh. Muslim te nan thei maw? Mecca khualipi ah a chuakmi Mohammed Arab mirum taktakmi pa a nupi nih zeiti Mohammed na rumnak nih hin Arab vawlei a khamh lai lo. Cucaah cun na rumnak le na inn na lo na nupi le na fa zong kaltak law Pathian va kawl. Eh a ti ai thawh ve ko. Tlang cungah sau tak kum sau tak tak Pathian a va kawl i a donghnak ah a rak kir i a kut ah cauk a rak put i hi cauk hi vancungmi nih ṭial cia nan ka pek a ti. Arab vawleipi nih an zumh ko. No? Cucaah cun Arab mirum pa Mohammed nih a inn a lo a rumnak a nupi le fa kaltak in Pathian a kawl. Ka hmuh a ti i a hmuhmi cu aa lah. Ahohmanh nih na hmuh lo a ti kho lo. Asinain philh hlah u. Biaknak timi cu minung nih Pathian a kawlnak a si. Asinain kannih Christianity hi Khrihfa sinak hi minung nih Pathian kawlnak si lo. Pathian nih zei minung a kawlnak a si. Hlan ni ah Genesis dal thum cang riatnak a thoknak pahnih te kha rel zeidah si kan ti lengmang mi hna pahnih pin le nan chim lengmang mi kha pahnih ka ti na dawh nawl nan ngaih lo ning cu pahnih pin le nan kal lengmang zei Cu ni zanlei ah Bawipa Pathian cu dum chung ai thawk ai chawk. Van a ummi Jehovah Pathian kha Adam le Evi an sualnak an tluknak hmun Eden dum ah a ra. Zei tuah? A tlaumi kawl ah Adam khuazei dah na um? Kan Pathian cu a tlaumi kawltu Pathian. Cusa India ram ah Bible sianginn i mission subject kan cawn lio i a kan cawnpiaktu British nu si i a biachim ngai a nuam ngai theih zong a nuam ngai kan hnathlam ah caam peng zeitin dah ti si our God is the God of mission a ti leng our God is the God of mission kan Pathian cu aw mission Pathian a si a tlaumi kawltu Pathian a si. Cu ruangah cun biaknak cu minung nih Gautama nih Mohammed nih Pathian a kawlnak si i kan dih Khrihfa sinak cu Pathian tu nih minung a kawlnak si. A pathumnak kan chim ṭhan lai khah. Rak ka zul u. Biaknak cu minung kha Pathian ah can ai timhnak a si i Kawl phungthluk nan thei maw? Cu sa in nan thiam nan thiam kha nan thiam kha nan philh rih lo kha Europe a ummi zong nih nan thei rih kha cu sa in phaya phit nai kan i zuam ahcun Pathian ah kan i cang kho. Gautama zong cu minung a si nain nihin ah zen ti Gautama phaya Gautama phaya an ti cang. Minung a si nain Pathian ah ai cang an ti. Cucaah biaknak timi cu minung kha Pathian ah can ai timhnak si. Kha kan hun rak ka zul u. Khrihfa sinak ahcun Pathian tu kha minung ah ai cang. A let talam lengmang. Ahodah Pathian minung ai cangmi cu? Jesuh. Cucaah cun a Khrih vailam misual khamnak kan cawn cu. Palinak, a palinak kha van ka zul ta u, biaknak ahcun a biatu minung kha a biakmi caah a thi tawn i Hi Malay tlang hi mu a min a thannak cem cu an biakmi an Pathian ca an nunnak an peknak hmun si. A kik tuk a kik tuk hora na khat i an kut hi an thlir i a ki tuk ca an kut kha a ṭum kho ti lo a ṭhom dih cang i vate nih kut ah a rel ti lo hi kan bu a rak bu ti a ti a ti ti a keuh tiang an thlir ko rian ti a donghnak ah cun thingro ngal bakin an ngal i cu bantuk ruak cu mu hi Malay tlang ah hin rel cawk lo si a biatu minung kha a biakmi Pathian caah a nunnak a pek i a thi. Kha van ka zul rih u. Khrihfa sinak ahcun a biakmi Pathian kha a biatu minung caah a nunnak a pek. Aho? Jesuh. A let talam lengmang si. Kha a panganak le donghnak. Mah hi a biapi tukmi kan tlangtar lai kan lut cang lai mu. Van ka zul u. Biaknak cu sualnak chungin thian i timhnak a si i Khrihfa sinak cu sualnak chungin thiannak a si. Ai dannak nan thei maw? Biaknak vialte cu sualnak chungin thian an i tim. An i tim. Laiholh a tim cu zei? Nan thei ko la maw? Tim cu zei? Tim hmete. Nupi nei ai tim ahcun zei? Nupi nei ai tim paoh ahcun a ngei rih lo tinak si. Inn sak ai tim ahcun a sa rih lo. Motor ka cawk ai tim ahcun a caw rih lo. Kawlram ka um lio ahcun Denmark kal kai tim. Te ruangah ka kal rih lo meh cu. Atu te Denmark kal kai tim kha maw? Zei ruangah kan na kal cang. Cucu si ko. Tha tein ruat hmanh u. Biaknak timi cu sualnak chungin thian i timhnak a si. Thian an i tim. Nihin ah hin mu sualnak chungin thian nai tim ahcun Khrihfa na si lo. Biaknak cu sawn a si. Kannih Khrihfa sinak cu sualnak chungin zei thiannak a si. Thian i timhnak a si lo. Thiannak a si. Cucaah cun hihi biaknak a si i hi ti umnak si i Thian i tim in ti umnak lei ah kal. Kha i kholh a tim. Hi biaknak si. Biaknak cu kholh ai tim i ti umnak lei a panh. Kha ti umnak lei a panh caah ai kholh ai kholh cang maw? A thiang cang maw? Thiang rih lo. Kannih Khrihfa cu tikhor in a chuak cang i Kha hi Khrihfa si. Tikhur in a chuak i zei? A thiang cang. Zohhmanh. Ai kholh cang. Thiang cang. Cucu si. Tuzan lei in mithiang ka si cang. Ti i hngalh hi Khrihfa sinak thluachuah lakah a ngan bikmi pakhat. Mah cu hngal loin na leinun hi a liam sual lai ti hi phan um ngai. Tuzan ah tutan ah kan i tong i a ṭha tuk. Cucaah kan Baibal chirhchanmi kha van rel cang ne u ca. Kan rel cang nain rel ṭhan tuah si mu. Rel u law kha zaangfahnak ten mu. Hebrew dal hra thang hra cu kan rel cang nain van rel cang. Atu cu a fiang khun in kan theih cang lai. Kha rel se khat ne thum. A kan thenh te lai ti si maw? Si lo. Zei? A kan thenh cang. Tuzan ah hin mithiang ka si cang ti van i hngal law cu mu. Aw, mithiang maw ka si cang. Cucaah tuzing ah ka chim kha. Jesuh hi zei tuah ding ah dah rat lai ka ti kha? Laimi ka khuaruahharmi cu Lai holh a um ko nain midang holh hman kan hman ning cu ziaruang dah Laimi nih thiang lawr an ti hnga? Lawr cu zei? Lai holh te i hei sim ko ding. Thiang lak hei ti ko ding cu thiang lawr. Lawr cu zei sullam dah nei hlei? Jesuh ratnak caan a nai tu timi hi mu i ṭhihphaihnak i chim menmen hna nan ruah sual lai. A biakam dahawh a tling dih cu. Vawleicung ah a tling cuahmah ko. Raldohnak thawng nan theih lai. Miphun khat le phun khat, ram khat le ram khat an do lai. Zoh hmanh mu. Tha ten ruat maw? Mangṭam a tlung lai. Raldohnak paoh ah mangṭam tlung ti. Kan Kawlram hna hi mu ṭih a nung cang. Hakha nun hna hi mu a har ning cu khuaruahhar bak si. Ramdang ah fa nei lomi hna cu mu Hakha khin an nung kho ti lo tinak si ko. Nunnak lam a um kho ti lo. Khuaruahhar taktak in a har. Zeidah Jesuh nih a ratnak caan ah tikah A tlung te lai chimmi kha zeidah si kha? Li ai hnin lengmang lai. Zo Facebook zo naite zong ah Japan ram ah a fak tak tak min a thuat cang. Atu le tu vawlei cung an lian in mu sualnak a karh tuk lai i dawtnak a zor lai. Sualnak a va karh khawh ning mu. Cucaah cun Jesuh ratnak caan hi cu a nai bak. A rat tikah zeidah tuah lai? Mithiang a lak lai. Mithiang a lak lai i lak lomi vialte cungah Pathian thinhunnak hrai pasarih toih a si lai i kum sarih chung harnak caan timi um lai. Ṭih a nung bak lai. Cuka ahcun vawlei cungah biaknak pakhat lawng um lai i uknak pakhat lawng, one state, one religion lawnglawng si cang lai. Philh hlah, mithiang a lak ni bakin atu Israel mi nih khin vailamantah mi kha kan Messiah a si ti kha chikkhat ten van theih ve lai i Theih lonak ṭha lo. Vawlei cungah zumtu a hrin ṭhanmi vialte chikkhat te a lak ahcun an duh zongah duh lo zongah mah kha kha kan Messiah a si. An theih ve cang lai i cuticun vawlei cung cu biaknak pakhat uknak pakhat lawng si Israel nih khan a Messiah Jesuh kha theih ve cang lai i cu hna karlak i dohnak cu dah kaw Bible caah Harmagedon ral a chuak lai timi si cu. Mah kha kha vawlei nih a rak ton lai. Cucaah cuka chung in a luhnak hnga lo tu zan ah hin a caan a si. Kan cawn lio mi tha te ngai. Mithiang na si hi fiang te na hngal maw? Na hngal lo si ahcun mu mithiang lak ah nai tel bak lai lo hi. Mithiang lak i i tel lo tluk i ṭih a nungmi hi atu kan vawlei ah hin a um lo ti. Cucaah cun Lai Baibal Thiang nih hin biafang biapi tak tak a hrelhmi a rak um caah atu i ka lehmi Baibal in ka rel lai i mu Kuan hnihnak Korin dal kha cang kha ka rel lai i rak zoh duh hlah u mu khul dang in ka rak rel lai kha rak ngai u law Pathian duh ning in Jesuh Khrih lamkaltu Paul le kan unau pa Timote nih Korin ah a ummi Pathian kawhhran le a kai ram dihlak i mithiang vialte zoh tuah hi A khai ram vialte i zumtu kha Bible nih zeiti mithiang vialte. Voikhat voi thum hrawng voi li hrawng ka rel lai mu. Efesa dal kha cang khat Pathian duh ning in Jesuh Khrih lamkaltu a simi keimah Paul nih Efesa ah a ummi mithiang hna le zohtu Efesa khua i zumtu Khrihfabu kha Bible nih mithiang hna Filipi ka rel ṭhan lai mu. Jesuh Khrih caah ṭemmi sal Paul le Timote nih Filipi ah a ummi Khrih Jesuh ah mithiang vialte Bible nih a hmanmi biafang hna hi mu ṭha tein theih zeitluk in dah a rak biapit. Kolos ka rel ṭhan lai mu. Pathian duh ning in Jesuh Khrih lamkaltu a simi keimah Paul le kan unaupa Timote nih Kolos khua a ummi Khrih ah mithiang a simi hna. Bible nih hin Khrihfabu, Korin khuami Khrihfabu, Efesa Khrihfabu, Thessalon Khrihfabu, Filipi Khrihfabu, Kolos Khrihfabu hna kha mithiang, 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 mithiang. Denmark i ummi mithiang hna. Denmark hi Paul nih ca kuat ve seh law Denmark i a ummi mithiang hna. Baibal nih a hmanmi biafang hna hi mu chinchiah a tlak i Pastor hoi cung tum nan theih lai. Ka pastor a rak si bal. Anih cu pulpit tlang bakin phung a chim tikah u le nau hna ti bal hrimhrim lo. Pathian mithiang hna a ti zungzal. Te ruangah atu i ka relmi Baibal vialte kha Mirang ca a rel i Aw, Khrihfabu kha mithiang a ti dih ee ti a hngalh i atu hi a Baibal lehmi a hung chuak ve lai i atu ka relmi bantuk bak kha mithiang hna, mithiang hna, mithiang hna. Cucaah cun tuzan caan ah hin ṭha tein ruat. Vailamtahnak ah Jesuh nih a nunnak sunglawi a pek i cu thawngṭha cu na theih i na thinlung i na zumh i Thiang Thlarau nih mel an chunh a si ahcun mi zei ah dah nai can? Mithiang. Jesuh a rat tikah lak dingmi mithiang. Cucu atu i kan cawn liomi hi a si. A biapi taktak. Kha cucaah cun zumtu thiannak dot thum timi kan van zoh ta lai. Zumtu kan thiannak hi a dot in dot thum in a um i pakhatnak zumtu cu kokek sualnak in Thiantermi a si cang. Cang timi kha cafang ngan in ka ṭial lai mu. Thiantermi a si cang. Mithiang a si cang. Mithiang lak ding ah Jesuh a rat zong tik zong ah lak ding a si cang. Zeicah Baibal nih fiang tein mithiang a si cangnak kha chim i cang timi biafang hi khuazei Baibal ah dah a tam ah fiang te dah a um ti si ahcun kuat khatnak Korin dal ruk caang 11nak kha rel u law. Kha Bible zoh law kan rel dih lai mu. Nan rel pah khan cang timi um dak paoh khan nan kut dong kha kin rak tiu la cang zeizat dah hika hin a um timi kha hngalh i tim mu. Khan man a si cun kan dihlak rel tu si khat nih thum. Ah ah zeitin dah sin si? Khat nih thum ka hi ti ko nan. Kha i man usih law hmunkhat te ah biafang kheh tein thanglawn rel sih. Khat nih thum. Cang zeizat? Cang thum. Khaka Lai Bible kha mu a grammar kha an rak palh taktak kan pale nih. A bia si lo a grammar dawh ka ti cu grammar timi cu mu biahmaisa, bialai, biadonghnak an chiah ning kha. Kha kha a grammar an rak pal taktak. Cucaah cun hika ah ka lehmi Baibal kha ka rel ve lai i nan dihlak zaangfahnak tein ka hnu nan ka zulh lai i Nan Bible kha zoh pah u law nan hna in ngai law nan kaan chim law nan mit tu cun nan Bible kha zoh u law a palhnak ka timi zawn kha nan hngalh lai. Kha ka rel lai, rak ka zul u. Nanmah lakah mi cheukhat cu cu bantuk thil tuah a hmangmi nan rak si. Asinain Bawipa Jesuh Khrih min le kan Pathian Thlarau ah ṭawlmi nan si cang. Thiantermi nan si cang. Thiamcotermi nan si cang. Kei ka relmi ahcun cang lawng te kha a pathum in ai peh lai. Lai holh ahcun cangcang hnih a um hnu ah a lai ah khan Bawipa Jesuh Khrih min le kan Pathian Thlarau timi kha a lai ah an chiah. Khakha a hmaan lo taktakmi a si. Zaangfahnak in nan Lai Bible te kha van ka pe ta hmanh u mu. Aw kha. A grammar hmaan ning bak an ka rel lai mu. Ka thlen lai mu. Rak ngai u. A cheu cu cu bantuk cun an rak si. Asinain Bawipa Jesuh Khrih min le kan Pathian Thlarau thawngin Pathian sorry sualnak in thianh nan si cang. Pathian sinah pekchanh nan si cang. Pathian he remter nan si cang. A grammar dik tak a si. Asinain tiah khan mu sualnak in thenh nan si cang ti kha peh ding a si hrim lo. Asinain Bawipa Jesuh Khrih min le kan Pathian Thlarau thawngin ti khan peh lai i cucangka sualnak in thenh nan si cang, Pathian sinah pekchanh nan si cang, Pathian he remter nan si cang. Cucu a grammar hmaan biakal ning hmaan a si. Kei cu ka chim cang ka philh lo mu. Cozah sianginn ah tangli lawng ka kai. Laica tangli lawng ka si nain Pathian nih lam a ka hruai ning hi khuaruahhar a si. Laica hna hi mu atu hi ka chim rih lo i chim hram ka thok lai ka ti hi kan dongh deng cang i hla kan sakmi ka nan ṭialmi kha ka zoh tikah mu hla kan sak lio nan ṭialmi kha ka kalnak paoh ah rem u ka ti zeicah thangṭhat timi kha thangṭhat a si lo zei si Zein-ti? Yeah. An ṭial ning bak cu kha hi thangṭhat si maw? Zei si? Thangthat a si hi thangthat. Ṭhat a si hrim hrim lo. Ṭhat ti duh ahcun zei thla herh? Kha hi te hi te hau hi mai thangṭhat si. Malaysia hin voi hra ka kal i mu. Ka chimh dih hna i Ṭhi hi a um khawh nakhnga nan computer ah khan Chin font nan rawn a hau i ka ti i cucu kha an um he ka computer um hi i lak u ka ti ka computer ta ka lakter hna i an computer an kha font khan rawn i chikkhat te thlen dih cu lawng si lo Hakha zong ah hihi mi tampi nan hngal lo kha rem u rem u Pathian nih a kan pekmi ca hi kanmah nih kan rem lo ho nih dah rem lai. Mah ca hmanh rem hngal lomi ka ti hna. Cucaah cun Laica a hmaan lomi, hmaan lo in ṭialmi, a grammar a hmaan lomi hna hi mu fiang tein Pathian nih a ka hngalhter. Cucaah atu kan relmi hna kha hi ka ṭial ning atu bantuk bak in ka ṭial. Ka van rel ṭhan lai i kan hnu van ka zul ṭhan rih hmanh zaangfahnak ten. Nanmah lakah mi cheukhat cu cu bantuk thil tuah a hmangmi nan rak si. Asinain Bawipa Jesuh min le kan Pathian Thlarau thawngin ṭawlmi nan si cang. Thiantermi nan si cang. Thiamcotermi nan si cang. A hmaisa bik ah ṭawl biafang ka hman. Hi. Zeiruang ah ṭawl hi ka hman tiah cun ka lehmi Mirang nih wash timi a hman. You were washed. Wash timi hi rawl einak khawkheng in kan chim ahcun ṭawl bak si. Khawkheng kan rawl kan einak the a furmi cu thiang ten tiin kan ṭawl kha ṭawl. Cun cu si mirang nih wash an ti ṭhiamṭhiam. Khawkheng si loin hnipuan a si ahcun zei kan ti lai holh ah ṭawl si ti loin suk. Cu ruangah mirang nih hnipuan suknak khi zei an ti? Washing machine. Kawl pawl nih hin aw mah khi khi anmah Kawl holh le Mirang holh an cawi. Zen ti what so set an ti cu. Kawl pawl nih what so set. Kan angki kan i hrukmi a thur cang a rim a chia cang kan timi cu Thil suknak seh chungah kan rawn kan rawn i amah nih suk i a vir thiang voi in mah kha biafang kha mirang nih a hmanmi si. You were washed. Vailamtahnak hi washing machine dawh si cu. Cuka vailamtahnak in ai pai a si ahcun mu na kokek sualnak na chuahpimi sualnak vialte chungin thiang tein zei an ṭawl lai. Vailamtahnak hi thiang tein minung a ṭawlnak seh dawh si cu. Cucaah cun kan tlangtar ai ṭhumnak Baibal ah Vailamtahnak Khrih thinak kong hi kehlei kam a tlau lio lengmang mi hna ca cun pakpalawng bia zeihmanh a san an tlaihpi lo tinak si. Orhlei kam ah zei kham lio lengmang mi hna kan nih ca cun Pathian ṭhawnnak hmual thiang tein a kan kholtu, a kan ṭhawltu, a kan sutu si. Cucu fel le fiang tein kan theih a hau. Wash a pahnihnak ah kei ka rel ka lehmi Mirang Bible nih cun you were sanctified a ti ṭhan ai kha sanctify hi ṭawl hi cu mu thianter thleidan cangmi Sanctify hi mu thleidan mi ti zong leh khawh si. Zeicah? Na khawkheng rawl enak na ṭawl na ṭawlmi cu ṭawl rih lomi he na fonh lai maw? Fonh hlah. A dang tein na chiah lai na thleidan. Na thil na suk thianmi kha suk lomi ah na fonh lai maw? Fonh hlah. A dang tein na chiah lai. Cucu Mirang nih sanctify an timi cu a dang tein chiahmi, thleidanmi. A pathumnak i a hmanmi cu you are justified. Justify cu zei dah si? Biaceihnak holh judge in a ra i judge an ti sin biaceihtu kha biaceihnak biafang kha justify thiam cotermi na si cang. Thiang tein ṭawlmi, thiantermi, Thiancotermi nan si cang, nan si cang, nan si cang. Mai tu zan ah na hngalh ahcun mu, aw, Kalvari seh in thiang tein ṭawlmi, thiantermi le thiamcotermi maw ka rak si. Cu hngalhnak he tuzan ah na inn ah ṭin law mu. Na inn na phak bak khin na khuk naa bil lai. Lawmhnak bia na chim colh ko lai. Na chim hrimhrim lai. Chim lo ko a ngah lo. Cucaah cun zumtu thiannak dot thum lak i a dot khatnak cu zumtu cu kokek sualnak in thiantermi a si cang. Kokek sualnak ti nai na te maw? Kokek cu zei? Mirang nih original sin. Chuahpimi sualnak kan kokek sual. Kan nu nih sual in an kan pawi. Sual in an kan hrin. Bia kan chim khawh hlan, khua kan ruah khawh hlan, ṭhatlonak kan tuah hlan ah kan nu le nih sual in an kan pawi. Sual in an kan hrin, sual in kan ṭhang. Khakha kokek sual, original sin. Mah kha chung khan thianter mi kan si cang. Ṭha, a ṭha lawlaw. Pahnihnak zoh sih. Zumtu cu nifatin sualnak chungin thianter zeidah si cang lai? Cang si ti lo zei? Lio. Thianter liomi a si. Kokek sual in thianter cangmi kan si nain nifatin leicung kan nun lio ah kan tlonlennak ah nifatin kan kalnak ah sualnak chungin thianter liomi thianter lengmangmi ti zong leh khawh si mu. Liomi lengmangmi kan si. Kuatkhat Peter dal khat cang hlei nga te ruk tiang kha sin ka theih sorry tial rih hlah mu ka palh sual ah upat lei ka ti ka si pah cang i aw ka Bible caang theihmi hna hi a caan caan ah cun ka philh dengmang hi a si i aw si ko hleinga hleiruk si kha nan Bible nan zoh lai i tuzaan ah hin si kho sehlaw ka hei duh tuk mi pakhat cu Falam Bible um sehlaw ka hei duh ning cu. Falam Bible um maw? Ai um sual maw? Um lo ti. Falam minung nan rua lo. Um sehlaw ka hei duh dah ti. Nan phone tal ah Falam Bible a ngeimi nan um maw? Um ko eh. Kha. Falam Bible rak um u. A si le Lai Bible thiang rel tu a si. Kan dihlak in hmunkhat te thang nawn in biafang khe ten rel si. Khat, hnih, thum. Um deuh le ruang lo sorry si zaangfahnak ten mu. A ngaitu hna lung a piang hrimhrim lai lo. Kha i tim cang law khat nih thum nan dih. Falam Bible cu zaangfahnak ten. A lo kotu Pathian cu Pathian thianghlim a si bang bantuk. thianghlim in nung ve u. Cathianghlim sungah keimah ka thianghlim ruangah nannih khal thianghlim ve u, tiin a um. Oh, a hmasa kha van rel ṭhan, a hmasa lei kha tlang hlei nga nak te kha van rel ṭhan. Kha ra ngai lu, zaangfahnak te ngai lu. Nan Lai Bible kha zoh dih u law Falam le Halkha ai dannak te thei ti mu. Kha van rel ṭhan. A lo kotu Pathian cu Pathian thianghlim a si bantukin nitin nan nunnak ah thianghlim in nung ve u. Kha Lai Bible ah zeidah um lo? Nitin nan nunnak ah timi kha Lai Bible ah um lo. A ngaingai ti ahcun mu. Lai Bible thiang a lettu David Van Bik, Falam Bible a lettu cu Zokhawpa Dr. Hre Kio. An lehmi Mirang hi ai khat bak Good News Bible veve si. Asinain zoh u, zeitindah ai dan khawh? A lo kotu Pathian cu Pathian thianghlim a si ve. Ni nan nih khal nitin nan nunnak ah thianghlim tein nung ve u. Lai holh zongah an kotu hna Pathian cu Pathian thianghlim a si bantuk nan nih zong nifatin nan nunnak ah ti kha um ve seh law. Nifatin nan nunnak ah thiang tein um ve u ti bak ding. Cu ruangah cun hi hi kai ka ṭialmi hi zumtu cu nifatin sualnak nifatin kan nunnak hi sualnak vawlei kan um caah cuka chungin thianter liomi thianter lengmangmi kan si. Zaangfah tein ka lehmi Bible van ka zul u law. An kotu hna a thian bantukin nannih zong nan cawlcanghnak vialte ah thiang tein um u. Nan cawlcanghnak vialte ah. Falam Bible i nitin nan nunnak ah timi kha kei cu nan cawlcanghnak vialte a ka ti. Zeiruang dah ka ti ti ahcun ka lehmi New King James Version ahcun all your conducts conducts timi cu nan thei ko lo maw? Hlarem bu ka hin an um i an hmai ah conductor an timi cu a dir i a best rong sa hna seh ti cun a L2 lawng sa seh ti cun an dihlak van sa hna seh ti cu mah khi khi mira nih conductor an ti cu te conductor nih a kut in a piahmi bantuk hlarem bun an rak sak cu biafang cu hika mirang ah hman all your conducts be holy all your conducts nan cawlcanghnak vialte ah ei le din kawl in nan cawlcanghnak zongah pingiazi education lei nan cawlcanghnak zongah chungkhar dir dingin nungak tlangval nan i helhhumhnak zongah kha nan cawlcanghnak vialte ah cu ruangah cun zumtu cu a thiang cang nain nifa a nunnak ah a thiang cuahmah lio mah hi biafang umtuning hi kan hngalh fian tawn lo caah khamhnak an hmuh hnu ai sual ṭhan hna seh lai ti bantuk te hna khan an i buaipi. Thiannak timi hi dot thum a si. A dot khatnak cu kan kokek sualnak, kan i suahpimi sualnak chungin zaza thiantermi kan si cang. Cucaah nifatin kan nunnak ah vawleicung ah sualnak ah kan um. Cucaah kan cawlcanghnak vialte ah kha sual thurhnawmhnak kha i thurter ti loin Nitin kan thiang lai. Bianabia ka bawngbi hi a thiang bakmi a si ti ka hngalh i kaa hruk ahcun zei ka ṭhut lai ah ka ṭhutnak kha ka zoh ta i a thian deuh lo cun zei kha zei ruangah a thiangmi hi a thur sual lai. Ka bawngbi a thiangmi kha a kilvengtu ka si i a thur sual lai ka ti. Cucaah ka thenh ta. Cu la ka ṭhu. A thiang ti ka hngalh caah. Nithum hrawng kai hruk cang i a thiang ti lo ka bawngbi hi ka ti ahcun zei ka ṭhut lai ka zoh hnga maw? Zoh hlah a thur zong ah zei a poi lo poi lo a thur cang a poi lo poi lo nun. Khiti ti zong poi lem lo. Taksa tattoo tuah zong a poi lem lo. Kha poi lo nun. Ka thiang cang ti naa hngalh lo ahcun mu nifatin na nunnak ah thiannak lam na zul kho lai lo. Ka thiang cang ti ai hngalmi lawnglawng nih nifatin nan nunnak ah ka thur sual lai. Kei cu mithiang ka si cang. Ha, cucu zumtu nun ah zeitluk in dah a biapit. Hi thiannak a pahnihnak hi mu chunglei nunnak khuaruahnak lawng si lo hi pum zong ai tel. Zeiruangah tattoo te hna hi zumtu caah sual bak a si ka tinak a chan nan thei maw? Bible um caah si. Rel mu. Kuan hnihnak Korin dal sarih caang khatnak van rel hmanh u. Kuan hnihnak Korin dal sarih caang khatnak kha kha nan hmu cang maw? I manh u law fel le fiang tein rel zuam mu. Thang nawn in khat, hnih, thum. Oh. Ah, pum siseh a ti ko ka te. Hi pum hi body. Na pum a thurtertu zong, na thlarau thurtertu zong nitin na nunnak ah i then a ti cu te. Zeicah mithiang kan si cang. Cucaah cun hi thiannak hi mu pum zong ai tel bak. Ei le din zong ai tel. Zuk le hmuam vialte zong ai tel. Than den thei u. Hi biatak ka hmuh hnu ah cun mu. Zuk le hmuam te hna. Khai ni ti tuk hei ti te hna. Mu. Kha vialte zong kha hi ka pum a thurtertu cu lawng si lo hi ka pum ngandamnak a hrawktu a si ti ka theihmi vialte cu a dihlak in ka tla a tla cang. Hi thian awk si. Cu cang kei cu hin chumuk ei lo nak zong hi a sau tuk cang. Hi chumuk ai tel ti ka hngalhmi rawl cu ka ei bal lo. Cun a chuzi tampi ka ding lo. A chuzi na hi mu company nih a ding tuan zaangfah ruang an sermi si lo. Phaisa hmuhnak an sermi si. A chuzi tampi hi minung kan nunnak kan ngandamnak hrawktu si. Cu tiang tiang in zumtu cu kan i ralrin a hau. Cun a bik tak in hi kan pum cungah tattoo timi hna hi i suai bak lo ding. Zumtu a hrin ṭhanmi kan si ahcun. Zei ruangah kan pum zong thian a hau. Pakhatnak Bible zoh ṭhan rih usih. Kuat khat Korin dal ruk sorry dal thum cang hlei ruk in hlei sarihnak. kha van rel mu. Kuat khat Korin dal thum caang 16 in 17 nak. Kan pum hi zei ruang ah dah thianter a herh timi hika ah a rak lang lai. Sile kan mah si rel hna sih khat nih thum. That khawh ding cu Jesuh vailam an tah ni ah Jerusalem biakinn ah hmunthiang le hmunthiang bik karlak ah an zarmi puanzar kha Jesuh aunak aw a tlek dih timi kha Good Friday ni zong ah tawite ka chim. Tuzing zong ah tawite ka chim. Zei ruang ah dah kha puanzar kha tleh? A ruang zeitin dah an hrilhfiah bal i a ruang zeitin dah nan theih bal? Nan rak theih ning ah thleidannak a um ti lo tiin nan theih. Cucu a pahnihnak si i a pakhatnak a si lo. A pakhatnak hi Laimi nih an pemh lo. A pahnihnak lawng an theih. Thleidannak um lo. Ti lawng kha si lo, kha kha si hrimhrim lo ti lo. Cu nak in a pakhatnak a simi a um. Kha puanzar a tleknak a chan pakhat nambar pakhatnak cu van ka zul u zaangfahnak tein nan dihlak pakhat nan chim lo um hlah u mu. Pathian cu kutin sakmi biakinn ah um a timh ti lo caah a si. Cucaah pei kha biakinn kha Jerusalem eh, AD 70 a rawk i atu tiang an sak ti lo cu. Nan philh sual lai man ka zul ṭhan u. Jerusalem biakinn puanzar a tlehnak chan cu thleidannak a um lo ti menmen a si lo. Pathian cu minung kut i sakmi biakinn ah um ai tim ti lo tinak a si. A si le Pathian cu khuazei dah um aa tim cang? Minung kut i sakmi biakinn ah um ti lo ahcun khuazei biakinn dah um lai? Amah Pathian nih a kut bakin a sakmi biakinn cu zei? Hi ka pum hi si. Hi pum hi biakinn ah hman a timh cang. Cu ruangah minung kut sakmi biakinn ah um a tim ti lo. Cucaah cun Jerusalem temple biakinn cu atu kum thong hnih deng a dir ti lo cu. Ruat u. Cucaah cun mu hi minung kut i sakmi biakinn hi narin sual si cun Laimi lakah a poi ning cu mu zarhpi zing ah an inn in pumh awk ah an kal i zarhpi zing ah cun ahu cio paoh khi me a thaw bik kha i dam cio si cu aw me a thaw ngai mi voksa hnan van ei in van ei in van ei khawh bak in biakinn le kan an tim i me thaw ngai van ei lio kuak zuk an nom ning cu mu kei zong ka rak zuk bal ca mu ka theih. Cuticun Khrihfa upa pawl zong cu an inn bak in an chuak i kuak cu khu hluahmah in biakinn leng kal cun zuk i asinain biakinn an van phak lai zei biakinn kulh lai kan phak lai zeitin an hlon. Zei ruang nan thei maw? Biakinn a si cang, biakinn thiang an ti. Thlan camnak zongah na tlang thiang ah kan ra cang i Minung kut i sakmi biakinn kha a thiang an ti i cuka chung i kuak zuk bu luh khan duh lo i minung kut i sakmi biakinn chung i kuak zuk he lut khan duh ti lo i an kuak khan hlonh i nazi pahnih hrawng an van i pum i an van dih tikah biakinn kutka an van lonh bak ahcun zai khu hluai mai nan zuk ṭhan. A poi ning nan thei maw? Minung kut i sakmi biakinn chung i kuak zuk an duh lo i Pathian sakmi biakinn chung tu an zuk leng. Oh, a let talam in khua kan sai. Cucaah cun Laitlang ah ka ti tawnmi cu Pathian sakmi biakinn chung hmanh ah kuak zuk na duh ahcun mu minung kut i sakmi biakinn ahcun zu ko. Pulpit tiang i zu law. Hi cu minung kut sakmi pei si cu. Hihi Pathian nih biakinn a ti ti lo biakam thar ah. Biakam thar biakinn cu minung kut sakmi a si bal lo. Amah Pathian nih a sakmi hi biakinn si. Cucaah cun mu ṭhetru timi hna hi mu sual a si ti hngalhnak cu atu ka chimmi bak hi ka pum hi Thiang Thlarau biakinn a si. Na hngalh ahcun mu nangmah duh pon ṭhetu in na suai hrimhrim lai lo. Malaysia ka kal i Lautu Fellowship ah an secretary pa kha a ban ah ṭhetu a rak suai. A mu a ka muh sual lai ti a phang tuk i bawngbi a ban tawi kha angki ban tawi kha a hruk ngam hrim hrim lo. Voikhat cu inn ah pumkhua rawl kan ei angki kha a va chia i ban tawi he chuah a rak tim i ka hmuh i ziah na ban ah ṭhetu um ka ti. Siapa na hmuh sual lai ti hi ka phang tuk ka thup kho ti lo. Ka hrin ṭhan hlan ah ka rak suai. Fawi tein lohter khawh a si ti lo. Mu lohter hi ka duh tuk cang ee. Zoh u, hrin ṭhan taktak mi nih cun an pum chung i ṭhetu suai nan cucaah Joshua van hnak hi thi sehlaw hell a kal lo ahcun a mak lai. A hei thi rih lo si ko. Mino hna ṭha tein nan ngai maw? Hi kan pum hi Thiang Thlarau biakinn a si. A thurtertu vialte cu kan i thenh ding si. Ṭhetu te na kan suai kan sian ding si lo. Thiang Thlarau biakinn si. Cucaah cun atu nai Bible kan relmi kha tlawmpal te Bible le ning kha ai dan ca mah hika zawn hi mu khuaruahar simi cu Dr. Sui Lian Mang a theimi nan um ma? Um. Dr. Sui Lian Mang hi a nupi khi Mizo a si i Khampat pi nih Kanan khuami si. Kanan khua thla khat bak ka rak cam Mizo sinah phung ka rak chim. Cuka ah Dr. Sui Lian Mang nupi khi a hrin ṭhan. Cuticun Dr. Sui Lian Mang he an i um tikah hin Dr. Sui Lian Mang nih a chimmi cu, "Ah, ka nupi hi nangmah nih thawngṭha na chimnak ruangah a hrin ṭhanmi si. A hrin ṭhanmi nupi ka neihmi hna hi mu a hram nangmah na si minung lei kam ah kaa lawm tuk," a ka ti. Cucaah kan i hawikom Aizawl ka pastor ka rak ṭuan lio zong kan inn ah an rak tlung. Ṭha te India ram Bible siang kai lio ai hawikommi kan si. Le anih hi Pathian nih thluachuah pek. Atu i Rangoon i Laimi lakah cun no chumnak hmanh khin a ngei deuh rua tiah ka ruah. Khuaruahhar in Pathian nih thluachuahnak zong pek hna. A donghnak ah cun a fapa upa bik le ka fanu upa bik zong an i um i thisa lei zong ah kan i kom ngai cang. Anih hi Falam Bible lettu si. King James bak a leh ve. Falam Bible a lehka ah a inn ah Rangoon ah ka tlung. Ka fanu le a fapa nih um hlan ah a si. Khoi na Bible lemi cu thukam thar cu nan suah zo si lo maw ti suah zo e ti a van chuah i atu i kuatkhat Korin dal thum cang 16 le 17 kha kan van rel i mi zo khal in Pathian temple cu a siatsuah ahcun amah cu Pathian in a siatsuah ve ding a ti. Ehe, na palh lo maw hihi? A tlun ah khal siasuah na ti, a nuai khal siasuah na ti. Khoi Mirang ṭawng khal suah ne ko. Mirang ṭawng khan in siar. If anyone defiles the temple of God, a tlun ah defiles, a tangah God will destroy him. A tangah destroy, a tlun ah defiles. Hi ai dang mi zei dah ai lo min na tuah a tlun tak hla siasuah cun na ti a hnuai tla siasuah na ti ani hi Mirang holh lawng a si lo Greek holh a thiam Hebrew holh zong thiam atu hna cun mu cawnnak bakin doctor degree pathum a hmuh cang mi ropi si asinain a palh khawh ve ko Cuticun a Bible a chektu kha innfal ah um i computer in a van ti i email in a van kuat tikah kan palh lo maw hi mi hi kan palh lo maw atu na defile sa ti a hnuai ah destroy ti yang ruang ti kha a hnu ah cun aw kan ti sual si maw ti kei cu lai ca tang li lawng ka si ko cu mu ani cu doctor degree hman pathum hmuh cang i cawnnak bakin kei te hna cu doctor rual kan ka timi cu cawnnak si lo cu kum 40 Pathian rian na ṭuan ti kan theih cauk 40 na ṭial ti kan theih Bible na le ti kan theih tikah hin kan i lawm tuk tiah America i Great Plain Baptist Divinity School an timi in kan lunglawmhnak langhternak caah DD laksawng ah kan in pek an ti. Ehe, cucu hmuh awk tlak ka si hnga maw ka ti. America a si i British pa David Tucker le a nupi kha an rak tlung i Rangoon ah anmah nih an rak ka pek. Kei cu laksawng pekmi ka si, cawnnak si lo. Doctor of Divinity. Cucun Bible ka lehnak kha hi tangli ka sinan Bible ka let cu mu. Bible ka lehmi New King James Version ṭha tein ka zoh i if anyone defiles the temple of God ati God will destroy him. A tlun ah defile, a hnuai ah destroy. Cucaah khati ning bak khan ka leh i cucaah cun zaangfahnak tein ka hnu in van ka zul ta mu. Kha van ka zul ta u. Pathian temple nan si ti le Pathian thlarau nan chungah um ti kha nan hngal lo maw? Mi zei paoh nih Pathian temple cu a thurter ahcun amah cu Pathian nih a hrawh ve lai. Zeitintiah Pathian temple cu a thiang i cu temple cu nan si. Kha ke ca sining tein ka leh. If anyone defiles the temple of God, defiles timi cu a thurter ahcun tinak a tangah God will destroy him. Pathian nih amah cu a hrawh ve lai. Cucaah cun hi Pathian temple hi na thurter ahcun Pathian nih hi na nunnak na lei nunnak a hrawh khawh. Thaizan ah kan cawng te lai mu. Ṭha tein na hrin ṭhan hnu i na pum hi Thiang Thlarau biakinn a si ti na theih hnu i na thianter duh lo si ahcun na lei nunnak zong Pathian nih a lak khawh. Thaizan ah fiang tein kan cawn te lai. A pathumnak le a donghnak. A pathumnak hi cawn zong a hau lo. A ṭial in ka ṭial lai za ko. Zumtu cu hmailei ah thianter a si te lai kha te lai te lai. Zeitik ah dah thianter si te lai nan thei maw? Jesuh he an i ton tikah za ah a za in thianter a si te lai. Hi a pum zong hi thi kho loin ser a si te lai. Hihi cawn a hau lo. Jesuh rat tikah a si. A rat tikah kan theih te lai caah khan mu. Kuatkhatnak Johan tal hnih cang thum ah ṭha tein amah a rat tikah amah bantuk kan si te lai ti kha kan hngalh. Kham bawi a lang ṭhan te tikah amah bang kan si la kha. Khamhbawi a langh tikah a thi khomi ka pum zong thi kho loin mu hi a thurhnawmmi pum zong hi a thianghlimmi pum ah amah pum bantuk ah a siter te lai. Cucaah a rat tikah a si te lai. Cucaah hi cawn dang a hau ti lo. A biapi bikmi cu na thiang cang ti hi hngal law nitin na nunnak ah Thiang Thlarau biakinn a thiang cangmi hi a thur sual lai ti ka phang lo. Na eidin ruangah a thur sual hnga maw? Mu na rianṭuannak Falam Bible le nitin nan nunnak ah kei ka lehmi Bible ah nan cawlcanghnak vialte ah eidin na kawlhawlnak zongah Sianginn na kainak zongah education line in na kal zongah nungak tlangval kan si i chungkhar dirh kan timi hi kong zongah hin ṭha tein thianghlim tein nitin kan nunnak ah asilole kan cawlcanghnak vialte ah nifatin thiannak lam kha a zultu ding kan si. Kei zong hi a si khawh chungin cu thiannak lam cu ni chiar te zulh ka duh. Ka ei dingmi zong hi ka pum a thurter hnga maw? A thurter ding ahcun ka duh bikmi si zong ah ka ei lai lo. Mu zeizah Thiang Thlarau biakinn si. Hihi thurter ding si lo. Timi hi fel le fiang tein Thiang Thlarau thawngin hngalh ta si. Kha suimilam pariat bak si. Pahranak kan limai. Pathian nih kan dihlak ca thluachuah kan pek piak ko seh. Hleikhatnak le hleihnihnak a tan caah thaizan ah a pahnih in lim manh kan timh lai i kan lim manh deuh lo a si sual si le nihnih ni zan ah kan peh te lai. Kan pastor pa nih nuknak Ṭha tuk e ti. Special bak dik thlir ten kan cawng i ah hi cu van kai tiang i lawmhpi dingmi cawnnak si ko cang. Cun thawk hnu zongah tampi nan rak chuak cio i a sunglawi tuk hmasa tak ka chim cang. Pathian kan kawlmi si, Pathian biatak kan kawlmi si caah nan kawl bantuk cio nan hmuh ko lai tiah zumhnak ka nei. Cucaah tuzan ah nu deuhmi tlai deuh rami zong aho hmanh silon Jesuh Khrih tu sunparnak pe ko usih. Zeicah amah nih an kawh hna si. Amah nih an kawh hna lam hla lam nai. Pathian bia kawl ah kan ratmi si cu Pathian nih kan duhpiakmi si. Tutan thawhṭhan crusade chungah Pathian nih a bia a thlahmi cu kan rak theih ko tiah kan ruahmi kha tliang chinchin in kan chimh. Tliang chin lengmang lai. Thaizing ah dih khawh kan zuam lai ti dih lo sual le cun ni hnih ni kan peh lai. An ngamh tuk cang tu hi. Thaizing cu i holiday si din ko kan ti la ngah lo ni nai pakhat bang kan thok lai ti si. Le cucaah cun Nan dihlak in kan in sawm ṭhan hna. Nai pakhat ah hi kan thok si lai hi ka hmun ah hin zanriah um ko la lo maw? Nihin thawh ṭhan si an hnihnak thawh ṭhan ni kha a thaw deuh lai. Zanriah thaw deuh nan ei lai le zeihmanh lungre thei lo tein rak ra u law nungmi Pathian bia ngai ṭi hna usih ti kha kan in sawm ṭhan hna. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun aa lawmmi Bawipa na ṭha tuk timi kha amah le zoh buin na ṭha tuk tiah kan kut kan thlir tuah lai. Hallelujah. Na pawng ummi kha na thei ve maw ti van ti tuah sih. Hallelujah. Ha a si cun atu cu kan dihlak kan dir lai hla hla ruai pawl le ve kha Pathian lunglawm tein thangṭhat tuah hna sih. Zeidah tuzan ah kan cawn? Mithiang kan si. Hallelujah. A thiang cangmi kan si. Cu thiannak hngal cangmi hna nih cun nawmtam ah cun i bual rai cu si ti lo le mah ca cun Bawipa thangṭhat huam lo huha zong in um ding cu si bak ti lo le hawi kut thliar hna i ngong ko rak ṭhut zong cu hman kan huam ding si ti lo le cu ca cun lunglawm tein Bawipa mithiang pe ka rak si cang hi. Cucaah cun keimah nih kan thangṭhat lo aho dah thangṭhat lai timi thinlung he Bawipa kan thangṭhat ṭi hna lai. Ya maka kha so atu kha thawng an van kan thanh le chairman pa nih lungre thei um hna hlah seh. Hi ka dih bak hin chang tho ta chimui hen tuahmi si lai. Kut kut ka hram in kut ka hram in an hngah ko hna ma kha kan ei lai ma di cun lunglawm tein nan lawi te lai. Cun Pathian bia kan ei hna chang zong kan ei ṭhan lai. Cun hla kan san hna lai lunglawm tein duhmi hmai ah chuak u zalong tak in Bawipa kan thangṭhat zeicah mithiang kan si. Hallelujah. Bible bak nih nan nih cu mithiang nan sin kan ti cang caah aho nih dah sual kan phawt khawh ti lai e si maw? Kanmah nih kan thangṭhat awk si. Cucaah cun Bawipa kan dihlak lunglawm tein kan thangṭhat hna lai i cawnpiaktu thlacamnak thluachuah peknak in kan caan kan dihter te la mu. Kha lunglawm tein ahodah Bawipa thangṭhat lai? Kan dihlak in lunglawm tein Bawipa kan thang kan thiam ning cio duh le ṭhut bu a ṭhut bu tu cu hna nan hnok men lai. Zalong tak Bawipa thangṭhat hna usih. Hallelujah. Kha. Kha tu nai sakmi kha ṭha ko lo maw? Ngai hmanh u Pathian dawtnak cu khuaruahhar ngaingai a si. Ko lo maw? 60 kan thiam la maw? Thangṭhatnak ding cu tim ciammam sak hau ko. Cuacun hla kha an thim rih lo tiah kan ruat hlah mu. Ṭha chinchin i thim kan duh ca si. Thiam maw? Cawk ta ko hna seh. A san deuh le kan niam lai, niam deuh le kan kai ṭhan lai si ko lo maw?